It's a daily rush every morning for the formal employees residing in the nation's capital, Port Moresby, Papua New Guinea. With an estimated population of about 420,000, about 50% of the population are unemployed. So to speak, Brainiacs has decided to visit a band of brothers who are not related by blood, but who have come to know each other as brothers through their involvement in petty crimes in Port Moresby. Mi em, nem bilong mi em Iso, surname bilong mi em Worup, na mi bilong Western Highlands, na krismas bilong mi em 27 years old. Nem bilong mi Jeremiah, surname bilong mi Ambi, mi bilong Wabag, na mix Tari, krismas bilong mi em 19. Nem bilong mi em David Wapi, mi bilong Ela, age bilong mi em 21. Nem bilong mi em i Joshua, age bilong mi em 20 na mi bilong Wabag na mi bilong Enga. Nem bilong mi John, mi bilong Wabag na mi 23 years old. Nem bilong mi em Wani, surname bilong mi em Tita. Mi bilong Wabag, age bilong mi em 22. 18 o 19, 20 years, mi kam stap wantaim family ya, na mipela stap ya, grow up ya, stap long ol area ya, mipela stap wantaim. Narapela bikpela brata, Wani, em tasol em sa wok na em sa struggle long laip bilong mipela. Em gat liklik fotnait, em kisim, em sa baim rais bek na putim. Rais bek pinis, em mipela sa stap olsem kain sol, na hau bikman em mipela sa putim faith na stap, so bikman em sa kam long we bilong em na em sa helpim mipela. Sampela taim mipela sa go ausait, ol lain sa givim mipela sampela mani na yupela baim rais bek na yupela sa stap, yupela stap, na mipela sa stap olsem kain. Wara, mipela sa go, sampela taim mipela sa go peti long church, nogat mipela sa go kirap long maket, na kisim wara olsem kain, na mipela sa survive olsem. This has been now a common face of homelessness in Port Moresby, Papua New Guinea. Due to the economical constraints of the country, even if you have a job, there is often simply nowhere to live and little to less supply of food and clean water to go by daily. Dispatches of these young lads to show us what life is really like, even if there's just not enough money, nor any form of education qualification. Bipo em, laip bilong mi em, mi sa stil, smuk, smuk em, olgeta smuk i tok em, mi sa smuk pinis, even tu drug, dring, rape case, em, olgeta samting, mi sa livim laip bilong mi long dispela ol samting. Bipo em, mi yet stap ausait, sampela taim em, mi sa slip long tunnel, long freeway tunnel. Olsem sampela taim em no gat kaikai long survive, olsem mipela sa stilim, olsem mipela lukim olsem sampela ol lain we ol phone, ol gutpela property, na go mipela sa paitim ol, kisim. Sampela taim em mipela sa salim drug long survive long mipela yet, olsem em mipela lukim olsem mipela isi go win mekim mani nabaut long survive long mipela yet, so mipela sa salim drug. Grade 6 ya em mipela wanem long bikhet na stat long smuk nabaut na dispela kain smuk, smuk na smuk nogut, drug and dispela mekim, mekim go em give up long skul na mi bihainim ol mangi na raun ausait, mekim stil na stil nating nating na paitim man na dring bia, alkohol na drug gen, go extra gen, stil, stil gen na sampela kain kes tu wanem gen antapim mi na mi go pilim olsem mi go longlong taip nabaut, kain kain toktok ol toktok gen nabaut, na mi freak out gen long kam bek gen long famili. Em, mipela sa stil, em, mipela sa tok nogat long stil long black man. Mipela sa stil long China man na white man na kisim mani bilong ol. Na mi, mi sa go pas kisim bek mani, go kisim mani, ol man sa kam baksait. Mi sa go pas na mekim samting pas, bihain ol man sa kam. Kam tasol long kam kisim mi wantaim kam go aut. But just when petty crimes and lawlessness was about to be seen as part of their lives, a local church around the suburb gave these young lads a whole new look to a better life. Mi na narapela, mipela tripela brata, mipela slip stap hap ya nau. liklik Cedric na Samson ya. Tupela kam na olsem ol kam tokim mi na narapela brata. Olsem em i no gutpela taim yumi stap, em taim bilong lotu. Jisas tu bai kam bek gen klostu. Ol stori stori long hap em olsem, em tru, em mi nid long prepare. Dispela em ol kam stori stret em olsem, mi tu mi sa gat dispela desire long tingting long go lotu nabaut na stap. Dispela taim olsem tupela brata tu kam stori na tupela kam tokim mi olsem tasim hat bilong mi stret. No wanpela mangi bin baptais long hap, no wanpela Seven Day mangi, no wanpela tru tu bin stap insait long hap. Em mi wanpela mangi mi bin harim, brata bin tokim mi na nait mi go raun, em mi laik holim dispela Mis Aimolo, em mi tingim, em skelpela meri, bai mi holim em nau. Em mi ting long pasim em. Em mi no save olsem wokmeri long bikman kam long pris stap. Na mi go redi na mi go tingting long pasim em, na nait em mi go sindaun stap. Mi sindaun stap ya na em tasim Daniel na Revelation ya. Na samting mi laik mekim long em, em olsem tok ya tokim mi gen long mi laik mekim samting, em tokim mi ples klia gen ya. Mi harim long hap em olsem, bihain mi tingim brata mi tokim mi gen ya tru ya. Olsem laik gutpela laip i kamap nau ya. Sapos yumi lotu gut, Bikman bai provaidim yumi, Bikman bai givim mipela kain kain samting mipela nidim long em. Na mi tingim mi sa stap long strong bilong mi, mi sa stil, mi sa mekim kain kain samting long mi sa ting olsem mi gat strong na mi yet bai livim laip bilong mi yet, bat bihain gen ol tok olsem, oke, i gat wanpela Bikman yumi lotu long em na em bai provaidim bilong yumi na. Long dispela hap em mi tingim na, o, em stret. Dispela hap stret em mi kam bek, em mi no sa prea, bat dispela hap em mi kam prea, na mi tok olsem bai mi go lotu. Mi bin, fastaim mi bin stap ausait taim em olsem ol famili ol no bin luksave na ol boys tu, em ol no bin olsem luksave gut long mi, ol no bin acknowledgim mi gut na olsem mi bin stap ausait raun raun, bat nau mi kam insait long church na ol Seven Day church em olsem ol acknowledgim mi na ol mekim mi go kamap ples klia na nau em olsem ol famili tu ol givim gutpela tingting long mi, ol tok olsem, nau dispela boi em olsem em lotu na em stap gut. Na olgeta komuniti tu long Lia em olsem maunten tu em olsem ol lukim mipela boys go kam, ol kisim gutpela tingting. Olsem ol boys tu mipela stap, at least mi wok o mi go skul, ol boys tu stap, olsem mi no lus tingting long ol boys, em olsem mipela wantaim stap na mipela bildim ap faith bilong mipela wantaim na stap, so at least mi no lus tingting. Wanem hap mipela go, but still bai mi tingim ol tu. Olsem mipela, mi wok o mi skul, at least mi holim wanpela gutpela position. Ol sampela brothers mipela tu ol i stap outside yet, em at least bai mi go witness na go visit nait na dispela kain. Em olsem, mi painim wanpela liklik wok, sapos mi stap long ples, bai mi mekim gaden wok o bai mi kalapim kokonas, pikim kam go salim, bai mi kuk kaikai wantaim brata mi, so mi stap long siti. At least mi painim wanpela wok, em long sapotim, i no long mi. Mi laik serim, em. Mi laik gat pasin bilong serim. So, em famili mama bilong mi, em meri bilong serim. Dispela blut em stap insait long mi. Bai mi lukluk long ol yut, we ol stap insait long church, we ol stap ausait tu, ol youths around the country, bai mi lukluk go bek gen long ol, olsem we hau mi, olsem sem kain olsem mi, we mi struggle na kam, we ol tu struggle, bai mi tokim ol, ol go long raitpela rot, em ol go long raitpela rot. Sapos ol no go long raitpela rot, bai mi korektim ol, so bai mi tok, "Dispela we yupela go, em no gutpela, so yupela kam olsem kain." Na bai mi givim sampela advice long ol, so that, gutpela advice long ol, so that ol ken bihainim. God em namba wan long laip bilong mipela. Na helpim long olsem famili bilong mi, em olsem first half mi ken givim, em mi ken givim long ol boys we ol stap ausait lain, ol olsem homeless nabaut na olsem ol stap ausait ya, em mi ken givim ol nau, em mi ken go lukim famili o komuniti o wanem wanem, but only mi ken givim, helpim em olsem mi ken givim ol boys ausait stap long em. Mi ken givim helpim long spiritual side na physical side wantaim.